Yun, nandito ako ngayon, mga boss, sa Lingayen, Pangasinan. Ako'y may show dito. So, may nakita akong four valve na TMX na 155. So, pitikan na natin. Baka pitikan pa ng iba. Tara, let's go!